Pasada hita ma uhurta, buka hita ma kebaktianta, ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Sada daging anjaha sada tonduy songon nasiam na tardilo ibagas sada pangarapan bani pandiloon ai, sada Tuhan, sada haporsayaon, sada pandidion, sada Naibata, ai ma Bapa ni haganup. Sigomgom haganup, sitorusi haganup, ampa siiani haganup. Haleluya. Hemat hita ambilan. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 388 ayat 1 pakon 3. Ya, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu Bapa, marhitei Anakmu Jesus Kristus, in ma halani mangahap do hanami, Ham do na tongtong manramoti hanami, na mamasu-masu hanami das bani panorang on. Boi homa hanami sehat, jorgit haganup pagori ni sektor Sei Putih GKPS Hang Tuah on. Age pe bani panorang on masa COVID-19. Untuk ai Bapa, patut do hanami martarima kasih banggal hu Bamu halani in. Bani panorang on pe Bapa, sihol hanami manangar hataMu na pansing in. Pasu-pasu Ham hanami, janah bere Ham pikiran na torang, ase boi hanami mangarusi janah melaksanakan firman-Mu ibagas goluhnami sehari-hari. Sonai homa Bapa, age juak-juak-Mu na paraskon hata-Mu in, pasu-pasu Ham, bere Ham homa pangarusion, ase ibagas na paraskon hata-Mu, lang hanami manirpang humbani tujuan ampa arti na sebenarni humbani hata-Mu. Tarima kasih ma Bapa, jalo Ham ma tonggonami on ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus. Amen. Salom ma banta haganupan. Ya, bani panorang on hanami mambaen renungan, ya, mambaen renungan, tapi hita holi mardiskusi, mardiskusi, harapan nami ase haganup hita na dihut partonggoan on aktif mambaen mardiskusi tene. Jadi holi bani parpudi sahali halani ijon do inang Pandita Elizabeth. Jadi inang ai ma holi na manrangkum haganup hasil diskusita. Nai ma niuhur nami tene. Nai ma niuhur nami, janah, ya. Ambilan banta bani panorang on, buat humbani 3 Musa 19, ayat 9 das hubani 18. Ayat 9 das hubani 18. Sonon ma hata ni Naibata. Anggo ipariamai hanima ladang nima, ulang ma bois ipariamai hanima juma nima das hu duruni, anjaha ulang be ituriangi hanima panabian nima ai. Anjaha pohon anggur nima pe, ulang ma bois-bois ibuat hanima, anjaha ulang ma tangtangi hanima pohon anggur nima. Paturut hanima ma ai bani halak na miskin ampa bani halak panginsolat. Ahu do Jahowa Naibata nima. Seng bulih hanima manangko, barang marladung, barang marsioto-otoan. Seng bulih hanima mambijahon na so tongon marhitei goranku, gabe butak ibahen hanima marhitei ai goran ni Naibata nima, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih odoh-odohanmu, barang rampokanmu hasomanmu, upah ni halak siparombou seng bulih tahan-tahanonmu ronsi patarni. Seng bulih buraanmu halak na nengel, anjaha seng bulih nangkononmu parjombaan i lobei ni halak na mapitung. Tapi maningon habiaranmu do Naibatamu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih papeolon nima uhum i parumahan, i paruhuman, seng bulih martonggor jumbak halak na masombuh i doruni, i halak na sangap iapiti, maningon pintor do panguhummu bani hasomanmu. Seng bulih ho manukas-nukasi i tongah-tongah ni bangsamu, anjaha seng bulih ho jongjong marsaksi dompak daroh ni hasomanmu, ai Ahu do Jahowa. Seng bulih ho mardomdom bani hasomanmu ibagas uhurmu, maningon pasingatonmu do hasomanmu, ase ulang mardosa ho halani ai. Seng bulih balosanmu na jahat, barang mardomdom ho bani anak ni hasomanmu sabangsa, tapi maningon haholonganmu do hasomanmu jolma doskon dirimu, ai Ahu do Jahowa. Amen. Sonai ma das ni hata ni Naibata banta bani borngin on. Jadi paima iulaki hita hubani teks ni ambilanta, ai ma ayat 9 das hubani 18. Naik hita hu atas, torih hita lobei ayat 1 das hubani ayat 8 tene. Ayat 1 das hubani 8, dong ijai subjudul, seng bulih mambuat sindohor, paraturan domu hubani goluh siap ari, ya. Paraturan domu hubani goluh siap ari. Jadi ambilanta on, teksta on, ipadas Naibata hubani si Musa, ya, hata ni Naibata hubani si Musa, tujuanni hubani halak Israel, tingki sidea i pardalanan han Masir laho hu tanoh Kanaan. Jadi marsahap ma Naibata hubani si Musa, nini ma, hatahon ma hubani haganup halak Israel, maningon pansing do hanima, ai pansing do Ahu, Jahowa Naibata nima. Jadi adong peraturan domu hubani goluh siap ari ataupun pedoman, pedoman hidup na iaturhon ni Naibata, intini sonaha do carani malaksanahon ai. Carani malaksanahon ai, ai ma torih hita ayat 2 nokkan ai, ya, bahasa Indonesianya, berbicaralah kepada segenap jemaah Israel dan katakan kepada mereka, kuduslah kamu, sebab Aku, Tuhan Allahmu, kudus. Jadi intinya, pansing, orang yang kudus, ya. Kuduslah kamu, sebab Aku, Tuhan Allahmu, kudus. Jadi parentah ni Naibata on, ase haganup bangsa Israel unduk bani hapansingon ni Naibata, ya. Parentah ni Naibata on, ase haganup bangsa Israel unduk bani hapansingon ni Naibata, menghormati kekudusan Allah. Jadi hukum kekudusan ai ma na gabe kontrol goluh siganup ari, halani goluh parugamaon lang boi ai isirang humbani goluh sehari-hari. Jadi karakter hidup kudus, ya, maningon taridah do ai bani praktek ni pargoluhanta siganup ari. Ai ma selaku bangsa na dob pinapansing ni Naibata, hita gabe bangsa parbagiananni, ya, selaku kita orang yang sudah percaya kepada Yesus. Hajongjonganta selaku bangsa ni Naibata, maningon taridah do ai marhitei pargoluhan siganup ari. Jadi hajongjonganta selaku bangsa ni Naibata maningon taridah do ai marhitei pargoluhanta siganup ari, ai ma na lang dos hita pakon dunia on. Boi do torih hita hubani Roma 12 ayat 1 das hubani 2, non nini, ai pe hupaingat ma nasiam sanina marhitei idop ni uhur ni Naibata, ondoskon nasiam ma angkula nasiam gabe galangan na manggoluh, na susi anjaha na hinahorhon ni Naibata, in ma parsombahon nasiam na maruhur. Anjaha ulang ma sarupa nasiam pakon dunia on, tapi mubah ma marhitei habayuon ni uhur, ase boi nasiam manimbangi atap aha do rosuh ni uhur ni Naibata, ai ma na madear, harosuh ampa na gokan dear. Sonai ma. Jadi lang be dos hita pakon dunia on. Ai ma anggo hajongjonganta selaku bangsa ni Naibata marhitei pargoluhan siganup ari. Maningon adong do homa hasurungan atap pe kelebihanta na boi itiru halak na legan humbani hita na porsaya. Ya, humbani hita na porsaya maningon dong kelebihanta humbani halak na legan, domu hubani hajongjonganta marhitei na mangkabiari orang tua, ya, mangkabiari orang tua, hormat mar orang tua, ai boi do dos pakon titah palimahon tene. Pakon manramotkon, maningon manramotkon hari Sabat. Ya, hari Sabat maksudni lang hari Sabtu, ya. Anggo nini Christian Prince, hari Sabat ai ma hari peristirahatan ni Tuhan Naibata. Halani ibagas na onom ari do ia manjadihon haganup dunia on, jadi bani ari Sabat, bani ari papituhon, ijai ma ia marsaran. Jadi maningon manramotkon hari Sabat do hita. Dob konsi ai, kelebihanta humbani halak na legan, ai ma lang bulih hita marnaibata na legan. Ya, ai humbani ayat 4. Ya, idah hita pakon maningon sintong do homa panggalangon. Ya, maningon panggalangon ni halak Israel, anggo ijai ihatahon halak Israel, maningon sintong do panggalangon ni sidea. Parentah ni Naibata hubani bangsa Israel, ai ma bani ayat 9, bani teksta on, ayat 9 pakon 10, lang pitah aktif bani kegiatan parugamaon atap pe paribadahan, tapi sekaligus do homa maningon aktif bani kegiatan atap pe tugas-tugas etis. Maningon ihorjahon hita do tanoh na binere ni Naibata in romban hubani na pinarentahkon ni Naibata. Jadi tanoh Kanaan, ai ma tanoh sibere-bere ni Naibata hubani halak Israel, ai maningon ihorjahon do tanoh na binere ni Naibata in romban hubani na pinarentahkon ni Naibata. Age pe bani ayat 9 nokkanai ai, lang isobut tangkas soal hapansingon ataupun hukum kekudusan, tapi halani adong do parentah ni Naibata mampardiataihon ai ma halak na miskin pakon panginsolat, secara tidak langsung domma gabe persyaratan na berhubungan hubani hapansingon. Halani ai parentah on ibere Naibata hubani na kaya, ya, parentah on nongkan ai ibere Naibata hubani Nakaya. Tujuanni ai ma laho patuduhkon keselarasan, patuduhkon keselarasan antara na bayak pakon na miskin. Kita harus memiliki sikap peduli bani na miskin, ya. Kita harus memiliki sikap peduli bani na miskin, ampa halak partoloh, ya, pendatang. Sonai homa age panginsolat, ya, orang asing. Sebab sikap peduli on ipatangkas banta paboa lang ipaturut hita na miskin ampa panginsolat gabe pangindo-indo. Bani ayat 11 das hubani 18, on ma parentah atap pe aturan-aturan na harus ilaksanakon bangsa Israel. Sonai homa age hita, ya, halani na dob porsaya hita bani Jesus, ya. Bani teksta on lang pitah soal hukum kekudusan na sihol itekankon, tapi peraturan atap pe aturan-aturan gabe anak-anak ni Naibata na maretika, ai ma homa na ijon isobut Naibata, ai ma ayat 11 pakon ayat 12, aturan-aturan ni Naibata na laho membangun pargoluhan ni sidea romban hubani rosuh ni Naibata, seng bulih hanima manangko. On sesuai hubani titah paualuhkon. Ulang marsioto-otoan, titah pasiahkon. Parentah etisni ai ma larangan ase ulang mambahen na masambor maradopkon hasoman jolma. Ayat 12, ase ulang menyalahgunahon goran ni Naibata, maksudni ijai antara parsaoran dompak Naibata, age dompak hasoman jolma, daoh ma humbani kepalsuan. Jadi, parsaoranta age pe dompak Naibata, dompak hasoman jolma, daoh ma ai humbani sikap-sikap kepalsuan. Sedangkan bani ayat 13 pakon 14, sihol idahonta homa pasal sikap na sari hubani hasoman jolma na galek. Ayat 13 patuduhkon hubanta, sonaha ma sihol ni uhur ni Naibata hubani jolma na galek, hubani jolma na masombuh. Na galek ijai masombuh, miskin i tongah-tongah ni dunia on. Naibata mamarentahkon hubani bangsa Israel ase sari bani kelompok masyarakat na terpinggirhon. Ningon betul-betul peduli bani gaji ni pekerja harian. Ya, bani gaji ni pekerja harian pe isobut do maningon peduli do hita ijai. Ulang itahan-tahan hita laho mambere gaji ni sidea. Halani sidea tergantung do kebutuhan sehari-hari ni ijai. Sedangkan ayat 15, 16, seng bulih papeol uhum. Maksudni ijai ai ma mambahen keputusan hukum na lang adil. Halani tujuanni uhum, sonaha ma ase haganup na manggoluh boi mandalani goluhni bebas humbani diskriminasi. Na so sihorjahonhonon do homa na manukas-nukasi, ya. Lang, ulang manukas-nukasi maksudnya fitnah, ya, memfitnah orang. Ai Lang boi sihorjahonon, halani salah sada kejahatan do ai, na pasedahon nama baik marhitei berita-berita na belum tentu benar. Sedangkan na terakhir ayat 17, halani ai maningon taridah goluh na marsiurupan, ya. Maningon taridah goluh na marsiurupan, marsitungkol-tungkolan, noran halak na porsaya, pandiloon na ondos bani ai ma manggoluh ibagas holong, unduk bani titah ampa parentah ni Naibata, in ma goranon goluh na ibagas hapansingon. Barang ise na so mandalankon holong, dia itu menodai kekudusan Allah yang ada pada dirinya. Terima kasih ma. Oke, jadi kita mulai diskusi kita. Agenda. Perjalanan agenda, silakan, Bung. Ya, begini. Jadi na menarik bennami ai ma ayat 18. Ayat 18 ihatahon ijon, seng bulih balaskononmu na jahat barang pardomdom ho bani anak ni hasoman, hasomanmu sabangsa. Tapi maningon haholonganmu do hasomanmu jolma doskon dirimu. Jadi domu ijon mardingat hanami bani teks Korni Seksi Bapa sanggah sayembara hita Siantar Tamas. Ijai ihatahon, sai daoh ma uhur subil. Lang boi hita mardomdom. Lang boi hita mambalaskon na jahat, balas na jahat. Halani anggo dong pe banta subil, domdom, atap pe late, on ma sipata mambaen hita sulit mangkorjahon horja na madear. Adong istilah bani hasomanta di paraniataan. Anggo ase dear pargaulanta, padaoh hita ma hubanta na opat huruf ai. Mungkin sama sirping tahu yang empat huruf itu kan, elak, teal, late. Jadi itu diperuntukkan untuk mereka yang miskin dan terasing, sehingga orang-orang yang tidak punya tanah dapat juga tetap hidup, bertahan hidup karena orang-orang umat pilihan Tuhan bisa bermurah hati memberikan itu kepada orang-orang yang berkebutuhan. Jadi sedikit unik ini aturan ini karena di sini juga orang yang membutuhkan itu tidak diberikan secara langsung. Artinya ketika mereka butuh, mereka yang juga harus mengambil. Jadi tidak meminta-minta, tetapi harga diri mereka yang miskin, harga diri mereka yang orang asing juga dipelihara oleh Allah dengan cara mereka juga harus mengambil dari lahan yang telah panen yang disisakan. Ini juga merupakan satu pengajaran buat kita bahwa ketika kita sukses, ketika kita berhasil, ketika kita memiliki, jangan lupa untuk memberi kepada yang lain. Karena ternyata lewat pemberian Tuhan, kita juga harus menyalurkan berkat itu sebagai bentuk kasih Tuhan juga kepada orang lain. Yang kedua, kita diajarkan tidak hanya bermurah hati, tetapi juga hidup jujur. Hidup jujur supaya jangan mencuri, jangan berbohong, jangan berdusta, jangan bersumpah palsu, dan juga bahkan di dalam kehidupan ke pengadilan pun dikatakan di sini disinggung, yaitu harus tetap mengatakan sesuatu yang jujur, sesuatu yang benar, tidak boleh memihak. Apakah karena dia miskin, halani marholong ate hita, akhirnya kita terus membela secara membabi buta, tidak demikian. Yang ketiga, kita diajar juga untuk bersimpati. Bersimpati, menghargai kelemahan orang lain. Jadi, kalau kita lihat di sini, kelemahan orang lain itu bisa karena posisi. Posisinya adalah karena mereka adalah orang lemah yang pantas mungkin bisa dalam keadaannya bisa diperas, bisa dirampas, bahkan kita sebagai tuan yang akan memberikan dia gaji. Jadi artinya ketika kita menghargai orang lain, itu juga kita harus menghargai kelemahannya, termasuk apakah karena itu posisinya atau karena kondisinya sendiri memang lemah misalnya. Jangan kita menjadi sosok yang melemahkan orang lain. Yang keempat dan terakhir, seperti yang dikatakan oleh Parambilan, jangan membenci. Tetapi tegurlah ketika dia salah. Karena apa? Karena ternyata membenci ini rupanya menjadi satu hal yang justru membuat dosa buat kita sendiri. Pada dasarnya kita sudah tahu, pada dasarnya kita pun paham itu bagaimana kita harus membantu orang, bagaimana kalau sebagian dari rezeki kita adalah rezeki orang lain. Tapi hal itu memang yang sampai sekarang agak sulit memang ya, masih banyak di, ya, gak orang lain, kita pun masih seperti itulah. Jangankan rezeki kita, kita anggap sebagian adalah rezeki orang lain. Rezeki orang lain pun kalau bisa kita ambil lagi. Seperti itu ya sekarang. Jadi memang hal yang mendasar, agak tajam memang nats ambilan pada malam hari ini. Tonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami na marianan i nagori atas. Tarima kasih pakon puji-pujian Tuhan, sombahkon nami hu lobeimu bani borngin on. Mangahap do hanami, nantong ihasomani Ham hanami, iring-iring togu Ham hanami, buan sogot nari, puho hanami podoman nami, pribadi lepas pribadi, janah bere Ham bannami hosa hagoluhan na baru, sehingga boi hanami sehat-sehat, boi hanami beraktivitas bani sadari on, das hubani borngin on. Tuhan, borngin on pe domma mardalan acara partonggoan nami, kuriamu GKP Sang Tua sektor Sungai Putih, na ibobanhon ni sintua nami ketua sektor, sintua Rasman Purba. Domma dear mardalan haganupan Tuhan. Domma itangar hanami ma hatamu na mapansing i marhitei juak-juakmu. Pangindo do hubannami melalui hatamu, ase unang hanami mardomdom. Unang hanami balas na jahat, balas na jahat. Ase dao hubannami elat, teal pakon late, ase unang menghalangi tongon i bannami, lam mangkorjahon horja na madear. Martonggo hanami homa Tuhan age bani juak-juakmu, na dob padashon hatamu na mapansing in. Tai pargogoi Ham juak-juakmu on, bere Ham hasehaton, tambah-tambah pambotohni homa ale Tuhan, ase marhitehon pelayanan ni juak-juakmu on, lambin roh bahat ni halak na porsaya, roh hu lobeimu mamuji pasangapkon goranmu na mapansing in. Songon nami keluarga pe Tuhan, tongtong sidea mandukung pelayanan ni juak-juakmu on hu lobei nari on. Bapa nami na i nagori atas, martonggo do hanami Tuhan, age hubani piga-piga hasoman nami na torus ibagas pemulihan bani naborit. Ai ma niombah nami Evelyn pakon Rosmana Gultom, ronsi niombah nami Jabes Tindaman di Jakarta. Tuhan, domma jelas ibotoh Ham sonaha sidea on, domma martaon hanami tongtong mamboan hu lobeimu. Halani ai mangelek hanami Bamu Tuhan, ase campur tangan Ham, pargogoi Ham haganupan usaha-usaha na binahen sidea pakon keluarga. Pasu-pasu Ham ronsi panganon pakon siinumon, bahkan haganupan obat-obatan pe na ikonsumsi sidea Tuhan. Bahen Ham in sada dalan, ase mangkorhon hasehaton hubani sidea, pulih kesehatan sidea ale Tuhan. Bapa nami na i nagori atas, martonggo do hanami age hubani haganup lansia na dong i sektor Sungai Putih on. Mai botoh nami, Sintua Siti Purba, Sintua Karlina Saragih, hanami sandiri i rumah on, dob ai botoh nami boru Simatupang Simalingkar, ronda boru Sitopu ale Tuhan. Bamu hanami marondos, ase Ham ma tongtong na mangiring-iring goluh nami ale Tuhan. Ase boi tongtong hanami mangikuti acara ni kuriamu, tarlobih ma i sektor on mangikuti partonggoan setiap minggu ale Tuhan. Bapa nami na i nagori atas, tangkas torang do ibotoh Ham Tuhan, pengaruh ni COVID-19 on, lang boi hanami markebaktian secara tatap muka. Tapi domma dong rencana pimpinan majelis jemaat nami Tuhan, sihol mangadongkon kebaktian tatap muka. Tapi haganupan on Tuhan, Bamu do iboan hanami. Ase Ham ma na manorangi uhur pikiran ni pimpinan resort, buah ni pendeta, siganupan pimpinan resort, bahkan hanami bersujud roh hu lobei-Mu Tuhan, ase Ham ma na manorangi homa uhur parpikiran ni pangurus, terlebih ma hubani pemerintah nami Tuhan. Ase boi namin ibere izin, boi hanami markebaktian tatap muka i kuria-Mu GKPS Sang Tuah. Age pe lang boi haganupan Tuhan, tapi porsaya do hanami, piga-piga na mungkin boi mengikuti acara kebaktian secara tatap muka lobeian nari on. Bapa nami na i nagori atas, lang lupa hanami manambohon pimpinan majelis jemaat nami GKPS Sang Tuah Tuhan, ai ma Sintua S.M. Sitanggang selaku pengantar jemaat, Sintua Doktor Serli Saragi selaku wakil pengantar jemaat, Sintua Hugo Damanik sebagai sekretaris jemaat, pakon Sintua Lina Marisi Simarmata sebagai bendahara jemaat. Pargogohi Ham sidea Tuhan, jamah Ham sidea pribadi sekeluarga ale Tuhan. Ase boi sidea Tuhan mangkorjahon pelayanan sidea dengan tulus i kuria-Mu GKPS Sang Tuah on, janah mardalan haganupan homa ibagas na dear. Porsaya do hanami Tuhan, marhitei campur tangan-Mu na manorangi uhur pikiran sidea, boi mardalan pelayanan sidea ibagas na dear homa hu lobeian nari on. Bapa nami na i nagori atas, bahat dope sipangindoan nami hu Bamu Tuhan. Porsaya ibagas botou-Mu do ganupan in, terlebih hubani pengurus sektor nami, na terus-terus berusaha mangadongkon pelayanan i sektor on, atap pe streaming, atap pe Zoom ale Tuhan, haganupan campur tangan-Mu do na manorangi uhur pikiran sidea haganupan, sehingga boi mardalan haganupan ibagas na dear. Tuhan, buei do hahurangan nami, buei do lepak nami Tuhan, na sengaja nami, pakon na lang dosa nami jolma tarima Bamu. Lobei ma sasap Ham haganup Tuhan, ase talup hanami roh lobei-Mu, janah talup hanami mabalos asu na sihol bereng pusuan nami sada-sada bani panorang-panorang na laho roh. Tarima kasih Bamu Tuhan, bagas goran Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Selanjutnya kita bernyanyi dari Haleluya nomor 491, 497 ayat 1. Sambil menggalang kita, kita bernyanyi. Tutup hita ma partonggoanta. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ma hatahonon nami Bamu, halani holong-Mu na banggal in, gabe hagoluhan nami. Bani panorang on iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami on gabe galangan nami hu Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangan nami on, laho pabolakkon harajaon-Mu, pakon pararatkon hata-Mu i dunia on, gabe hasangapon-Mu ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boban Ham hu parjouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Amen. Horas ma banta ganupan. Shalom. Horas. Snack i budi luhur. Bapa Sintua F. Damanik. Domma homa aha do konsumsi ni bani borngin on? Madon, kilo. Kilo. Ai na laho marbola do, in Milo. Silakan beristirahat. Sampai bertemu kembali. Tuhan Yesus memberkati. Selamat beristirahat. Dadah. Oke. Shalom. Halo. Dadah.